Mu gihugu c'u Burundi harakomeje kwibonekeza ibibazo bigendanye n'amatora, aho benshi bemeza neza yuko amatora ahari, bagakomeza kugenda bagiriza cyane cyane nyene umugwi ujejwe gutunganya ndetse no gutegura amatora mu Burundi, CENI, ndetse na bamwe mu banywanyi b'umugambwe CNDD-FDD, nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Amakuru akomeza kugenda atugeraho muri uno mwanya agaragaza ko ibyo byose bikomeje kugenda bivugwa bikaba biriko birategwa utwatsi nyine n'urongoye umugwi ujejwe gutunganya ndetse no gutegura amatora mu Burundi. Ni nyuma yuko imigambwe imwe n'imwe itavuga rumwe n'uri ku butegetsi imaze iminsi ishikiriza yuko ibigendanye n'amatora mu Burundi atabihari, ndetse bakabona yuko ahubwo hashobora gutangura ibigendanye n'imyivumbagatanyo, ku buryo bashimangira yuko ibyabaye nyine muri 2015 bishobora kongera kwaduka mu Burundi, igihugu kikongera gusubira mu ishano nk'uko bigaragara. Leonce Ngendakumana, inararibonye mu vya politike, ahanura abanyagihugu none bene igihugu kwicara nyine bakarimbura uko rero nyine bimeze mu gihugu, baheze rero bahindure ibintu bakoresheje ubwenge bwabo ndetse n'ingufu zabo. Abanyagihugu ngo nibave rero mu marira, bave mu gacerere, bave mu myidogo ndetse n'amaganya, bashinge ingingo y'uko nyine bategerezwa gutwarwa neza, kubana neza ndetse no guteza imbere igihugu. Kugeza ubu leta ya CNDD-FDD iragiramiwe ku rugero rudasanzwe, ku buryo abatari bakeya bakomeza kugenda biyamiriza ibikomeje kugenda biraba, ndetse bagakomeza kugenda bashimangira yuko ibikomeje kugenda bitangazwa ubwabyo biteye impungenge, ndetse bikomeje kugenda bigaragara nyine mu buryo butandukanye. Bamwe baremeza neza yuko ata amatora ahari mu Burundi, abandi bakagaragaza neza yuko amatora ahari, ariko kandi ku ruhande bwa CNDD-FDD bo bemeza neza yuko ibigendanye n'amatora byo n'ubundi bikomeza gutegurwa ndetse bikaba byojya mu ngiro. Ariko kandi abandi bakibaza uburyo rero nyine ibikorwa vy'amatora vyotegurwa mu gihe igihugu gikomeje kugenda kirahura n'imyidogo imeze guca, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Tugiye kurabira hamwe rero ibyatangazwe n'urongoye umugwi ujejwe ndetse no gutunganya amatora mu Burundi, CENI. Turebere hamwe rero byinshi mu byo yamaze kugenda atangaza. Hari umunyagihugu rero yakora akazi k'ubumotari nyine yagandaguwe arashwe n'umupolisi w'igihugu aracikana. Byarabaye nyine ku munsi w'ejo, igenekerezo ry'ikenda Ndamukiza 2025, igihe cy'isaha 12 z'umurago n'iminota nyine isaha z'iminota nyine isaha 12 zibura iminota 15 z'umugoroba, nk'uko bigaragara. Bivugwa yuko kandi abantu benshi bakomeje kugenda cyane cyane nyine barahura n'iri bara cyangwa se barahura n'icyo twakwita n'iri sanganya, ni bamwe mu banywanyi b'umugambwe CNL, abayoboka CNL ya Agathon Rwasa. CNDD-FDD ngo irategerezwa, yaratanze itegeko ku bajejwe umutekano ndetse n'abandi bari mu bindi bikorwa bimwe na bimwe bigiye bitandukanye, cane cane abaherereye mu bindi bice, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugeraho abivuga. Bakaba bagaragaza ndetse bakaba banerekana neza yuko nyine ngo bashaka kuzotsinsura ndetse no kuvanaho bamwe mu bayoboka umushingamateka Honorable Agathon Rwasa. Amakuru yihuta cane yamatugeraho cyangwa akomeza kugenda tugeraho muri uno mwanya akaba agaragaza ndetse aranerekana neza yuko ibikomeje kugenda bitangazwa byose ubwabyo bikomeje kugenda nyine bishimangira ndetse bikanerekana neza yuko aya matora adashobora kuba yoba. Turagaruka no ku yandi makuru akomeje kugenda aravugwa hirya no hino mu isi. Kaze kuri mwebwe mukomeje kubana natwe ndetse no kudukurikira ngaho kuri mbonesha kure yacu ari na yanyu ya Burundi News TV, imbonesha kure imwe rudende bandanya kubategurira ndetse no kubashikiriza amakuru akomeye cyane, amakuru yihuta kandi agezwe ko ariko aravugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Kaze kuri mwebwe mwese rero mukomeje kubana natwe, kaze kuri mwebwe mukomeje kudukurikira ndetse no kumviriza amakuru n'ibiganiro byacu tubategurira. Mwese mwese reka twifurize gukomeza kugira ibihe byiza. Kaze kuba twumviriza bari mu Burundi, cyane cyane abatwumviriza bari mu karere k'ibiyaga binini, ndetse n'abatwumviriza bari ku mugabane w'Uburaya, Asia, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose. Mwese turabahaye ikaze kandi turabifuriza gukomeza kugira ibihe byiza cyane. Niba ari ubwa mbere use ngaha, reka ndagusaba option kwanditse s'abonner kugira uce waronka amakuru n'ibiganiro byacu, ubane natwe gatanu kuri gatanu, ndetse amakuru n'ibiganiro byacu unayasangize ku nshuti zawe. Kaze kuri mwebwe mwese nyine mukomeje kugenda muradukurikira cyangwa se mukomeje kugenda murumviriza amakuru n'ibiganiro byacu. Reka amakuru n'ibiganiro byacu n'ubundi nyine tuyatangurira ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Abarundi barakomeje gusabwa rero nyine gukora ibishoboka byose mu rwego rwo kugira ngo babashe kurabira hamwe rero ingene bovana igihugu mu bihe bigoye mu gihe igihugu kirimo, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Abatavuga rumwe rero n'ubutegetsi mu Burundi bakomeza kugenda bagaragaza ko bagiye gutangura gutegura imigambi ishobora gutuma ibintu birahinduka mu Burundi, ibintu bigaca birahindura isura. Bemeza neza yuko nyine ashobora no kwifashishwa intwaro cyangwa se ubundi buryo buboneye ku mvo zo kugira ngo ibikomeje kugenda biraba mu Burundi bibashe kuba nyine byocogora. Amakuru akomeza kugenda atugeraho muri uno mwanya agaragaza ndetse akananerekana neza uburyo rero mu Burundi ibintu bikomeje kugenda birafata indi ntera. Bavuga yuko rero bashobora gutangura gushigikira uburyo bushasha bushobora kuzotuma ibigendanye nyine no kuba igihugu cyose mu bihe bidasanzwe byakogwa, ndetse ariko bikarangira igihugu kigarutse mu murongo, igihugu kibashije kuba cyomera neza. Ibi ni bimwe rero nyine mu bikomeje kugenda bigaragara canga mu bimwe bikomeje kugenda bigaragara. Benshi barakomeje gushimangira yuko amatora yamaze gufukwa, ndetse amatora adashobora kuba yoba mu Burundi mu gihe bikomeza kugenda bimera gutyo. Leonce Ngendakumana ni inararibonye mu bya politike, ahanura abanyagihugu no bene igihugu kwicara nyine bakarimbura uko rero nyine ibintu bimeze mu gihugu, baheze nyine bace bahindura ibintu bakoresheje ubwenge bwabo, ingufu zabo. Nk'uko bigaragara, abanyagihugu nyine ngo nibave mu gacerere, bave mu marira ndetse n'imyidogo, nk'uko bigaragara n'amaganya, bashinge rero ingingo y'uko bategerezwa gutwarwa neza, kubana neza ndetse no guteza imbere igihugu. Kugeza ubu ngubu rero ibikomeje kugenda bigaragara mu Burundi bikaba bikomeje kugenda biratera impungenge, mu gihe abanyepolitike benshi bama bagaragaza neza yuko ata matora ari mu Burundi, ndetse bakabona yuko nta matora ategerezwa kuba yoba ahangaha. Ibi ngibi ariko kandi ntabwo ariko abarongoye CENI baba ariko barabibona, kuko bikomeje kugenda bigaragara muri kino gihugu cacu c'u Burundi, mu gihe imyidogo ikomeje kugenda iba myinshi, ndetse intambara ishobora kuza kongera kwadukira mu Burundi ishingiye ku moko, ndetse binemezwa neza yuko ishobora kuza kubamo rero ingwano ziremereye cyane. Kuri ibyo nyine by'amatora naho rero imigwi itandukanye iri kwiratera ibyansi ayo matora, yongera itera ibyatsi n'umugwi CENI, aho rero abamaze kugira icyo rero bashikiriza bemeza ko n'ubundi abagize uwo mugwi bakorera nyine umugambwe CNDD-FDD. Umukuru w'uwo mugwi nyine wese asa nuko atabyumva, akaba atariko yumvira ibiriko birashikirizwa n'abatavuga rumwe na CNDD-FDD, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ariko aratanguza ibyo yise rero inyigisho ziriko zirahabwa abarongoye imigwi ijejwe gutunganya amatora mu ntara ndetse no mu makomine, ngo kugira nyine bababwire ko amatora atunganyijwe. Inyigisho zatanguye nyine kuri uyu wa kabiri mu gisagara ca Bujumbura. Prosper Ntawugwamiye rero yaravuze ko amatora yimirije yo mu mwaka wa 2025 ngo azogenda neza, kuko rero abajejwe kuyahagararira nyine bayagize ayabo, nk'uko bigaragara. Nayo rero nyine ku makenga yafatiwe ko nyine n'urunani Burundi bwa bose, ko rero abashaka kwitoza muri rusange batariko nyine barashobora gushikira abanyagihugu ngo babashikirize imigabo n'imigambi yabo, biturutse ku kwiyunguruza bigoye nyine mu gihugu kubera ubukene bw'ibitoro. Prosper Ntagwamiye yaramenyesheje ko rero mu mugwi arongoye ngo atangorane z'ibitoro baragira, ngo kuko rero nyine ibyo bakeneye byose leta yama ica ibibahereza, nk'uko bigaragara. Kuri ibyo byose kandi Abarundi babandanya bamenyesha ko rero ayo matora ngo ata kintu bayiteze ko nyine ngo bayibukira nyine ku maradiyo, ngo bakongera nyine bakayibukira ku kajagari k'iterabwoba byirirwa rero biraterwa n'imbonerakure. Bavuga ko rero nyine utazotora CNDD-FDD ngo azokwibonera ko nyine. Bamwe rero muri abo abanyagihugu babona ko rero ata kindi gikenewe ngo nyine nk'uko biriko birashikirizwa na bamwe ndetse n'abandi, ngo keretse kurondera. Irindi nyine, iyindi nzira nyine yo zo kwirukana CNDD-FDD. Kugeza ubu CNDD-FDD yaramaze gushimangira ndetse no kwerekana neza yuko nyine ayo matora azaba, ndetse ngo izotsinda 100%. Ariko abatavuga rumwe n'ubutegetsi bo bamenyesha ndetse bakanagaragaza neza yuko nyine ibikomeje kugenda birategurwa ndetse n'ibikomeje kugenda bigaragara muri aya matora nabwo ubwabyo biteye inkeke, bakagaragaza yuko aya matora ashobora kuzogaragaramo indyane ndetse n'ibindi bihe bidasanzwe, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. CNDD-FDD yarakomeje gukaza inyigisho z'imbonerakure mu buryo bwose, aho biboneka yuko imbonerakure zishobora kongera gutangura kugandagura abantu. Bamwe rero mu begereye CNDD-FDD bamenyesha ndetse bakanagaragaza neza yuko nyine n'ubundi aya matora uburyo ariko arategurwa biteye impungenge ndetse binateye ibibazo biremereye cyane. Amakuru yihuta cyane akomeza kugenda atugeraho muri uno mwanya, cyangwa se ibikomeje kugenda bitugeraho, bikaba bishimangira ndetse binagaragaza ko hakomeje kuba impungenge zikomeye cyane zishobora gutuma aya matora ataba, ahubwo hakaba hakwaduka ingwano ikomeye cyane, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugera bivuga. Ni mu gihe rero n'ubundi abanywanye b'imigambwe itavuga rumwe, cyangwa se abadahuje ibyiyumviro bimwe n'umugambwe uri ku butegetsi, bakomeje kugenda bahura n'ibibazo bikomeye cyane, bakomeje kugenda bahura n'ibara riremereye cyane, nk'uko amakuru akomeza kugenda atugera bivuga. Leta y'u Burundi irakomeje kugenda ihura n'ibibazo bikomeye cyane, aho benshi bama bagaragaza neza yuko ariyo yabyiteye. Usibye kuba rero abatavuga rumwe n'ubutegetsi n'abandi babarizwa mu yindi migambwe bama bagaragaza ko ibibazo bigendanye n'amatora bikomeje kugenda biboneka mu Burundi, nk'uko bikomeje kugenda bitugeraho, hari ibibazo bikomeje kugenda byibasira abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Hari umunyagihugu yakora akazi k'ubumotari nyine yaragandaguwe, arashwe n'umupolisi w'igihugu aracikana. Byarabaye ku munsi w'ejo, igenekerezo ry'ikenda Ndamukiza 2025, igihe cy'isaha 12 zibura iminota 15 z'umugoroba. Naho rero iperereza hamwe rero n'igipolisi c'u Burundi nyine bariko barakora ibishoboka byose kugira ngo nyine ayo makuru ntamenyekane. Hari umupolisi w'igihugu yarashe umunyagihugu aracikana nyine, nk'uko mbivuze, byarabaye igenekerezo ry'ikenda ku munsi w'ejo Ndamukiza 2025, igihe cy'isaha nyine 12 zibura iminota 15 z'umugoroba. Byarabereye ku masanganzira iwabo w'abantu nyine winjira kuwinterekwa ugana ishure rya MCL, nk'uko bigaragara ni muri zone Kamenge, komine Ntahangwa, mu gisagara c'ubudandaji cya Bujumbura. Uwarashwe ni uwugendesha ipikipiki nyine ica amafaranga bita abamotari nyine, canga uyunguruza abantu yifashishije ipikipiki. Yari asanzwe akorera nyine aho mu gisagara mu masanganzira bita road point iwabo w'abantu. Uwo agendesha ipikipiki kandi akaba yariko rero avoma igitoro kuri reservoir imwe nyine y'imodokari nyine yari ihagaze bita Scania, agishira nyine kuri reservoir ya kabiri y'iyo modoka nyine akoresheje ibito y'amaritiro 20. Iyo modokari kandi ikaba ifise ibarati ya T1142 A. Amakuru Radiyo Haguruka nyine yamenye ndetse n'umumenyeshamakuru wacu wari ngaho nyine yabashije kuba yoronka, nuko umupolisi yarashe umunyagihugu yamwegereye amusaba kumuha rero igiturire, icyo basigaye nyine bita gucora, ari uwundi nyine amubwira ko nyine adashobora kumuha amafaranga kandi nawe atariko araca amafaranga. Umupolisi arafatwa n'ishavu nyine, acarasa mu mutwe rero uwo munyagihugu. Abanyagihugu abashwa badutse nyine bashaka kwihanira, nyamara nyine umupolisi yari kumwe n'uwo yarashe nyine yaciye nawe arasa hejuru, abanyagihugu baca bigira inyuma. Imodokari yo mu iperereza ikaba yavuye ishika iwabo nyine w'abantu, itwara umupolisi yishe umunyagihugu. Abanyagihugu biboneye icyo kiziga nyine barafise amakenga ko uwo mupolisi nyine yishe umuntu atagiye nyine guhanwa, ahubwo yagiye nyine gukingirwa mu kunyegezwa gushika muri uwo mwanya nyine. Nk'uko bigaragara, ikiziga c'uwo munyagihugu nyine cyari kigihari igihe cy'isaha 12 z'umugoroba, nk'uko amakuru akomeza kugenda tugeraho, cyari kiri kuri iryo barabara. Abanyagihugu babona ko intwari ikomoka mu mugambwe CNDD-FDD igeramiye abanyagihugu nyine, ko atari bo nyine bazobona irabavuye ko uhoro, nk'uko bikomeza kugenda bigaragara kugeza uno mwanya. Abatari bakeya bakomeza kugenda bagaragaza ko bateye impungenge n'ibikomeje kugenda bigaragara canga n'ibikomeje kugenda bitangazwa. Amakuru yihuta cane yama aradushikira canke yama aratugera muri uno mwanya akaba akomeza kugenda ashimangira ndetse agaragaza ko mu Burundi ibibazo bikomeje kugenda bigaragara. Icyo tworonse nuko yari umunywanyi wa CNL nyine, aroboka umushingamateka Honorable Agathon Rwasa. Twobaza tuti: muri kino gihe himirijwe amatora mu Burundi, niki aba CNL bariko barazira? Tugaruke mu kanya dukomeza kugenda turabira hamwe rero ikomeje kugenda biravugwa ku matora ndetse n'intambara ishobora kwadukira nga muri kino gihugu c'u Burundi.